Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, na dawtnak na vel a lianngan tukmi thawngin Bawipa nangmah nih kumpi Bawipa kum 30 na hman cangmi na salpa Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun kan senior pastor zong Bawipa nangmah damnak ṭhawnnak he lam na hruai na kilven i Bawipa minung nih kan ṭih bikmi zawtnak chung zong Bawipa nangmah nih tei khawhnak dam khawhnak ṭhawnnak na pek i nihin chun Khrih chuah camtuak ni sunglawi kan hman ni zongah na thawngṭha chim kho dingin damnak ṭhawnnak na pek caah na cung kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat. Hi na salpa hi Bawipa nangmah na dirkamh zungzalmi a si. Na bia a chim zungzal i Bawipa, na bia hi Bawipa a muru a chia zungzalmi a si bantukin nihin chun zongah hi na salpa a hmurka le dang hi Bawipa nangmah nih van hmang ṭhan rih law Bawipa a ṭhawng kap hnih har vainamnak na har deuhmi na bia a chim phuan tikah hin Bawipa amah fimnak thiamnak le Bawipa ruahnak si loin na bia a chim i Bawipa cu na bia cu a rami vialte hna kan caah a lawng in a kir lomi a sinak kha le Bawipa pakhat cio kan nunnak ah theipar a tlaimi na bia a sinak lai hi na salpa hmurka le dang van hmang hram ṭhan law chim dingmi a tlolh sualnak hnga lo le chim lo dingmi a chim sualnak hnga lo nangmah nih a hmurka le dang kilven piak hram ko sawh. Mipi vialte hna kan nunnak zong na thiang thlarau thianghlim kan kilveng, kan thinlung kan ruahnak kan ralpa khuachipa nih a fir sualnak hnga lo na bia kan i hrawm tikah nangmah sunparnak a sinak lai a chimtu a ngaitu vialte hna nunnak ah nangmah thiang thlarau bawmhnak sawm buin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Merry Christmas. Thangpi man chim to si Merry Christmas. Amen. Hi tluk tein Pathian kan duh i Pathian sinah thazaang kan lak ṭhan lengmang hi a biapi ngai. Amah he kan i ton hlan lo. Amah nih maw a rak kan rat phuat lai maw, kanmah nih dah kan va ton hmasat lai. Khakha hmaitonh te i kan i ton hlan lo kha zumhtlak tein hin bantuk tein hin biakinn zong hi khat kho peng a si law te, biakinn zong hi khat kho peng a si law cucu a biapi tuk hnga. Zeicahdah biakinn khah le biakinn rat hi a biapit tiah cun Bawipa he kan i naih deuh hrimhrim. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Biakinn he i hlat peng law zarhthiar te hi zarhpini a chuah le cangka in biakinn ah cun ka kal hrimhrim lai lo tiin biakhiahnak nei law kum khat nak um ahcun na lo bak. Thlarau lei ahcun na car bak lai. Asinain kum khat chung bak kha zarh 50 le zarh hnih bak Bawipa zarhpini cu biakinn ka zawt zongah ka phan lai, ka dam lo zongah ka phan lai, ka der zongah ka phan lai, tlamtlin lonak a um zongah ka phan lai tiah thla na cam chih ahcun Bawipa nih hin zarh 50 le zarh hnih chung 100 ah 100 zong in aan pek khawh. Cun 100 ah a tam deuh hrimhrim cu aan pek khawh. American ram Khrihfami kan zoh tikah 100 ah 20 lawng, 30 hrawng lawng hi state kip i zarhchiar te ai pummi kan zoh hna tikah hin an tuak tikah 100 ah 20 in 30 kar lawng hi biakinn an phan. 30 an phanh si ahcun 70 kha zeidah an tuah hnga ti ahcun a fiang komi cu an inn ah khan thla an cam lai ka zum lo. Zeidah an tuah lai? Anmah nih an herhmi, anmah nih a ṭha ti an ruahmi, vulei nih a ṭha ti an ruahmi ah khan an i nuam lai, caan an hmang lai ti kha fiang tuk in a lang. Le cucaah cun biakinn phanh timi hrimhrim hi sunglawi tukmi si. Biakinn na rak neih hlan ahcun phundang a si. Sihmanhsehlaw pumhnak cu na nei ṭhiamṭhiam. Pumhnak hmun biakinn kan neih hnu hnu cu biakinn phanh hi a biapi tuk ti kha nihin chun ah hi hallpi khat lak i kan ṭhut tikah hin mi vialte hi khoika hme kan rak tlau dih ti awk tlak in khin van i hal awk tlak na um tawn. Pakhat cio hi a hal si law cu a cu ruang kha ruang kan ti ko lai nain kha a ruang kha a biapi cem taktak a si maw ti kha tuchun ahcun i hal pah law ka duh. Kha nan i hal bu tein khan kum 2025 cu Bawipa nih damnak a ka pek lai i zarh 50 le zarh hnih chung bak kai pum bak lai tiah thla nan cam lai. Bawipa dawtnak thawngin a hna tlak ahcun kan dihlak in kum thar zong kan hmang lai. Kum thar zongah voi tampi cu biakhiahnak kan nei. Christmas zong ah hin biakhiahnak kan nei. Sihmanhsehlaw thlakhat a rauh ahcun kan biakhiahnak hi kan philh. Kan biakhiahnak kha Bawipa he bia kan khiahmi kha a biapi cem a si timi hi nihin ahcun Christmas laksawng ah i lawipi usih law ti ka duh. Bawipa min in Bawipa he bia na khiahmi lawnglawng kha vulei cungah hin a muru bik siseh. Vulei cung i biapi bik in na chiah dingmi cu na a dang thil dang thil dang thil dang kha a si lai lo. Bawipa he bia na khiahmi kum khat chung aan zulhpi khawh nakhnga nangmah na duh chung paoh cu aan zulhpi khawh fawn lai i cuti tein cun kal u sih law ti kha ka duhmi si. Nihin ah hin caan tawi nawn tein ka chim ko lai. Minute 20 hrawng ka chim lai. Christmas cu lunglawm tein cun kan an kan thanh bantuk khan tangmi zong si hnan maw lawi lai ci tampi hmaan kan i thla lai ka khin khi kan hmanthlak hna hi nu kum hra nan van zoh tikah cun zeitluk in dah nan rak i dawh timi kha nan hmuh cio lai i kei zong hi ka hna ngam ngai. Kan hnulei kum hra kum 15 hrawng kai thlakmi ai dawh deuhmi ka hmuhmi paoh kha ka hna ngam tuk le e tiin pe ka rak si ve ko hi ka ti le ve ah Bawipa ka thangṭhat ngai ko. Le cu bantukin nihin bantuk ah hin ve ah lawi rumro kha i hnawhnam hlah u. Hi ka ai tuah awk hnga tete zong kha tuah u. Nan chawnh bal lomi hna zong kha chawn hna u. Nan theih bal lomi hna zong kha thei hna u. Merry Christmas tiah ti hna u. I kom u. Le cucu Christmas kan hman ning Christmas kan hman ning hi a si lai ti hi sullam a nei ko lai ti te kha tlawmte van chim ka duh i nihin ah van chim van rel ṭi ka duhmi cu Johan a ngan pakhat hme 14 khi kan dihlang kan van rel tuah lai mu. Van rel tuah usih. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. Amen. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian khuaruahhar a sinak cu bia hi dakaw minung ah a canter khawh cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Bia hi minung ah a canter khawh i cucu Pathian khuaruahhar a sinak si. Pathian khuaruahhar a sinak cu a bia kaa khat in van le vawlei a sermi te hna, scientist pawl nih an tuak tikah kan vawlei te hna cun galaxy te hna zeitluk in dah million million in a va tam ning te hna hi kannih zumtu hna caah zaangdam tein daithlan si loin zumhnak he zaangdam te kan ti khawhmi cu khi vialte khi dakaw kan Pathian nih a bia kaa khat in a ser cu tiah kan timi hi a rak sunglawi tukmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun bia hi minung ah a cang timi hi Bawipa caah cun khuaruahhar awk a rak um lo nain nangmah le keimah caah cun khuaruahhar tuk a rak si. Zeicahtiah cun zei kaa khat hmanh hi kannih cu vei ah thil nung i kan chim si ahcun thil nung pakhat khi nawl kan pe kho lo cu. Kanmah le kanmah zong hi nawl kan i pe kho lo cu. Atu ah hin nawl zulmi tampi kan um lai nain kan nawl zulhmi khi zakhat ah khin panga hrawng pahra hrawng si hnga maw? Zakhat ah 50, zakhat ah 60, 70, 80, 90 hrawng khi cu kanmah i kan khiah i kanmah nih a ṭha kan ti ning te khi dawh kan zulh lengmang ko cu. Minung kan dirhmun cu cucu a si. Sihmanhsehlaw cu, cu bantuk i a tlam a tling lomi nangmah le keimah hi kan Pathian nih a kan dawt tuk. Hallelujah. Cucaah cun pakhatnak ah pahnih in ka chim lai i pakhatnak ah ka chim duhmi cu zei ruangah dah Jesuh hi a rat? Jesuh a ratnak cu Pathian nih a kan dawtnak langhter ding ca thlahmi a si. Amah lungtho tein Pathian sinak vialte kha a kaltak i ti sal sinak tu kha ai lak i a sullam cu nangmah le keimah nih kan hmuh khawh i Johan nih a chim ningin kan tongh i kan hmuh i kan ei ṭi kan ding ṭi a sunparnak a lianhngannak kha cu chungah cun kan van hmuh e ti. Minung mi ta rumra a nei maw ti ahcun a nei hrimhrim lo. Zeicah tukhal hna he zong hawikom bantuk te i a ṭhu dir khomi, hlawhhlang nu he zong hawikom bantuk te a ṭhu dir khomi, ngatlai pawl he zong hawikom bantuk te a ṭhu dir khomi pa cu rumra a nei lai ti cu ahohmanh nih ruah ding a si lo. Kha dirhmun te ah khan kum 30 chung a ratmi ruah tikah khan zei ko me hi pa hi a hong tuah hnga, zei ko me hi pa hi ai tinhmi si hnga, zei ko me hi pa nih hin a kan phurhmi si hnga ti khi a leng in cun ruah a fawi te mi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawtnak kha cuti tein cun a langhtermi si. Amin thangṭhat si ko seh. Cucaah cun kan bia vang kir si law bia cu minung i a canchannak cu nangmah le keimah kha Pathian nih a kan dawt tuk caah a si. Van ka zul ta zaangfahnak tein bia cu minung i a canchannak cu nangmah le keimah hi Pathian nih a kan dawt tuk caah a si. Amen. Eden dum chung kha hei zoh u law Eden dum chung a rak kan dawt tuk i a kan chiah i a kan chiah hlan zongah anmah muisam keng in a kan ser i amah muisam keng in a kan ser i kha sermi chungin Eden dum chung a kan chiah i a tawinak kan chim ahcun kan tlu. Kanmah duhthimnak tein kan tlu. Satan cu kan va puh lengmang ko lai, kan puṭhing i kan puh lengmang ko lai nain kan i tel ve ti kha philh lo ding si ei. Kan i tel ve cu kanmah kan i tel caah hin dawhawh a cawlcangh khawh ve ko cu. Cucaah cun Satan hmangin kanmah hi kan i tel ve le kan tlu. A tlumi vialte hi a tlumi vialte nangmah le keimah hi kan daw hlah sehlaw a ra hrimhrim lai lo. Kan daw hlah sehlaw a ra hrimhrim lai lo. Kan dawt hna tiah vancung in khin chim lengmang sehlaw Pathian a si caah a lam tampi a hmuh khawh lai nain kanmah nih kan hmuh khawhmi, kanmah nih kan va tongh khawhmi, kanmah nih kan va biak khawhmi le bia kan ruah khawhmi tein a van thimmi te hi a kan dawtnak a sunlawinak cu a si. Dawtnak kan timi cu love is in action ti si le action nih a zulh hau. Dawtnak cu action tuahsernak nih a zulh hrimhrim a hau e ti. Cu tuahsernak ah tel lo si ahcun Johan nih a chim bantukin kan i dawtnak hi kan hmurka lawng si hlah seh tuahsernak in a langmi siseh a timi kha zeiti tein dah nang na langhter ve timi te kha zeiti tein dah nan van langhter te lai timi te kha amah Pathian hrimhrim nih a kan hmuhsaknak a si. Hallelujah. Cucaah cun dahawh a fapa Jesuh Khrih kha a van thlah cu. Bia timi pa kha kaw minung ah a canter cu. Kan lakah khan khua a van sakter le kan sinah khan a ṭhu a dir le kan dawt hna hi aw. Cunglei ka pa nih an dawt hna hi aw, an dawt tuk hna hi aw. Ka pa nih dawh an dawt hna hi. Pathian nih hin an dawt hna hi. Pathian hi lamhlat tuk in nan nan harnak, nan lokchan vansannak, nan sining vialte philh in an duh le va um hna seh ka bia an ngai lo cu te tiah a kaltakmi si lo dawhaw Pathian cu a kan dawtu a si ti kha Jesuh Khrih nih hin a langhter. Cucaah cun pakhatnak i a langhtermi cu Jesuh Khrih a rat channak cu Pathian dawtnak kan theih kan teh khawh ve nakhnga caah a si. Kha dawtnak kha um hlah sehlaw nang le kei zong hi cu dawtnak cu kan thei hnga lo. Cu na dawtnak cu a theimi hna nih khan an inn chungah rak hrenh hna sehlaw an thinlung lawngah rak hrenh hna sehlaw nang le kei nih kan thei hnga lo. 1833 ah Adoniram Judson Pathian dawtnak a thei ciammam i ah keimah theih lawng hi cu a si kho lo. Keimah lawng nih hi Pathian, van le vawlei sertu Pathian theih hi cu a si kho lo. A thei lomi hna sinah hin ka kal ve hau. Cu hmanh ahcun ka innpa thlang lawng ah hin si lai lo, lam hlatpi ah ka kal lai. Khoi vulei kha lio i vulei map an neihmi kha a van zoh i a si ahcun India ram ah kal ning law a ti. India ram ah an ra. India khan mission mission ṭuannak nawl an neih lo caah Kawlram ah an kal. Kawlram an hong phan cu nangmah le keimah kan chuahkehnak kan Kawlram dakaw 1800 le kum 13 ah khan a kan phan cu. Adoniram Judson a tuanbia kan theih dih, a temtuar ning kan theih dih. A fa thi, an nu a thi. Mitthli he a chimmi cu hi thil hi Jesuh Khrih dawtnak ruangah si hlah sehlaw cu ti. Jesuh Khrih dawtnak ruangah si hlah sehlaw cu hi thil hi ka tong hnga lo. Hi thil hi lam zawh hi kai thim hnga lo e ti. Zeidah a si? Kha mirang pa, kha vunrang pa kha kanmah chung zong a si lo. Kawlmi zong kan theihmi kan si lo. Laimi chinchin zong kan thei lo. Kha hnu kum 100 hrawng ah khan Halkha Mirang hna ṭhiam an ra. Ata Carson le Laura Carson hna an ra. Zei ruangah dah an rat hnga? Sui le ngun kawl ah maw an rat hnga? A si lo. Jesuh Khrih i a kan dawtnak hi hi miphun zong nih hin thei ve hna seh an ti caah khan an ratnak a si. Cu ruangah cun nangmah le keimah hi Jesuh Khrih dawtnak ah theimi ah kan can ve nak si. Hallelujah! Kan kut beng tawl sia Bawipa sinah. Cu tluk i a kan dawmi Pathian dawtnak kha a hong luang cuahmah, a hong luang cuahmah, a luang cuahmah le mi zong nih an lak i mimui dawh zong nih an lak i mifim zong nih an lak i mi mihrut timi zong nih an lak i Bawipa dawtnak a theimi paoh nih an i phurh i anmah le an sining cio in cu dawtnak cu an langhter. Cucu khuaruahhar Pathian dawtnak, Pathian nih kan sin i a van rat hnawhchanmi, a kan pekchanmi cu si. Cacun kum thong hnih renglo atu hi celebrate kan tuahmi vawleicung tuanbia hin kum thong hnih renglo birthday tuahmi cu Jesuh Khrih lawnglawng si. A min thangṭhat in um ko seh. Nang le kei birthday tuahmi hna hi cu kum 9 kum 10 30 hrawng maw asiloah cu hlan i kan pa le kan pu le pawl missionary pawl theologian pawl minthang pawl kan timi hna khi birthday an tuah kan thei bal lo. Sihmanhsehlaw kum thong hnih chung birthday lunglawm te kan tuahmi cu Jesuh kan Bawipa lawnglawng a si. Kan tuah dan hmanh hi ai dang cio. Kan nih Laimi cu eidin a um ve lo ahhin cun kan diriam lo le hi zong hi thil ṭha si ko. Kan ṭhut diriamnak ruangah hin a caan caan ahcun kan i harh deuh kan ti tawn le si a si ngai ngai ti ahcun hi bantuk birthday celebration tuah i tirawl ai ai a um ve mi hi cu hna a ngam tuk cu. Oh, Jesuh Khrih dawtnak ko khi zakhat zakhat i a thei ko mi khi kan lo le Christmas tuah timi zong kha atu chun bantuk hna hi cu nan lawi lai le nan hna ngam tuk lai. Zeicah kanmah kan phung kan lam tein celebrate kan tuah ning si ve. Kan fale chan tu ah hin cun an tuah lai ka zum lem lo. Annih cu an i dang deuh cang le. Sinain kan nih hi warehouse generation pawl hi cu vei ah A cheu nih cun velhle generation kan ti le mu. Nu le pa pawl velhle thiam tukmi lai lei a rami lawngte kan si le. Asinain kan thlen cang warehouse generation kan ti mu. Velhle hi cu a ṭha lo kan ti le si lo mei. Cacun warehouse generation pawl nih hin kan thih hlan lo cu tuah ve ding si ko. A ṭha ko. Le Pathian nih lam a kan onh i caan a kan pek caah a si. Ka chim duhnak cu Pathian dawtnak zeitluk in dah a lenh ngan timi kha nikhat hnu nikhat minung pakhat hnu pakhat nih hehchet tiah kan tlaih i kan i cawm i kan sining ah kan laktermi kha a rak biapi tuk i nihin na ratmi zong hi Aw Pathian nih pei kei nu hi a ka dawt tuk hi kei pa hi a ka dawt tuk hi Pathian bak nih pei a fapa kha bia a simi kha pei minung ah a canter le keimah hmuh awk teh awk theih awk tein ser cang hi timi te kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pahnihnak, kha lio ah khan zeidah kan si? Kannih hi zeidah kan si? Zeitindah kan um? Kannih cu vei kan si cu. Ai tapmi kan si. Sual nen cawk ah ai tapmi kan si. Sual nen cawk ah kan i tap. Sual nen cawk ah kan i tap. Rom ngan panga hme pariat kan chim si ahcun zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti ahcun kannih cu sualnak i sual nen cawk i kan i bualh lio ah khan kan caah a ti. Keimah caah van ti hnik u. Keimah caah thang deuh van ti hnik u zaangfahnak in. Keimah caah nangmah le keimah ca khan dakaw Pathian nih a fapa kha a thihter cu. Zeitluk in dah a kan dawt ti kha a langhter. Cu lio cun nang le kei khoi ah dah kan um? Sual nen cawk ah khan kan tap. Nikhat Africa ram i vei ka zoh le chiandeih le a sasehnak natumpi pakhat cu tlak ah ai tap le cet bak ah khin ai tap le a cawl kho bak lo. A cawl hnik le a pil chin lengmang, a cawl hnik le a pil chin lengmang le chiandeih nih a seh duh lo. Zeicah a kam in khan a bawh hnawh le tikhin cawl lengmang sehlaw a thih tikah khin ka va ei te lai ti khi si lai cu. A bawh hnawh le a kam in a bawh hnawh le a zoh peng ko. Natumpi cu chiandeih kha a hmuh pah ṭung, a thinphang ṭung le a cawl deuhdeuh, a pil deuhdeuh, a cawl deuhdeuh, a pil deuhdeuh. Cu hmanthlak nih a hei ka hmuhtermi cu Jesuh Khrih dawtnak a rat lio i kan kan hmanthlak kha a si ti kha a ka hmuhter. Nang le kei cu sual ah dawhaw kan pil deuhdeuh, kan pil deuhdeuh le kan van i hlok rua kan ti le nai hlawhmi khi sual ah na pil ṭhan lengmang le aw tikhin kan i tap chin leng kan chuak kho lo. Kanmah tein cun kan cawlcang kho lo. Kanmah tein cun a luat zong luat khomi kan si lo le sihmanhsehlaw khi chungah khin khi lio ah khin Satan nih cun a kan zoh sawh le a kut hna beng lai le a ṭha tuk e, hi hna chung hi cu an mak tuk e, hi hi nu hi cu aw, hi pa hi cu aw, uar um tuk e ti tein i bual lengmang ko seh, a nun chung te tiin i bual lengmang ko seh law hi sual chungah hin tlu lengmang ko seh law aw a caan caan ah mehse hna van pek pah asilole a caan caan ah ṭhangiah hna van pek pah, muṭhai hna van pek pah kha hrawnghrang kha kan puṭhing nih cun a rak i tim le sihmanhsehlaw cunglei in a van kan zuan hnawh tu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Cunglei in a van kan zuan hnawh khi sual nen cawk i a ummi khi khi nu khi khi pa khi ka mi ka muisam keng in sermi pei an si cu, ka thisen in te ka tlan lai, cucaah cun ka kal lai te bia zong cu minung ah te kai can lai, an lak zong ah te khua ka sak lai ti. Zakia bantuk hna kan rak si. Zakia kha ngunkhuai khawl si le ngunkhuai khawl si le Zakia hi ngunkhuai khawl si le ngunkhuai khawl cu ziknawh kha tampi a ei lai ti cu a fiang. Ngunkhuai khawl a rak si kaan atu tiang hi ngunkhuai zung ah hin a tam deuh cu zik an ei ti si cu, ziknawh an ei ti si le nan i tel sual ahcun hong ka ngaithiam u. Buak tlak in chimmi si mu. Le cucaah cun Zakia zong hi Zakia zong hi milhen hmang si ko lai. Mm. Jericho khua cun bawi si fawn. Ngunkhuai lei bawi cu a rum ngaingai lai fiang ko. Sihmanhsehlaw Bawipa mit ah cun Zakia kha mi zeidah a si? Sual nen cawk ah a tapmi pa a rak si. Bawipa mit ah cun sual nen cawk ah a tapmi pa a rak si. Cucaah cun chuah ve hau, hi pa hi chuah ve hau ti. A tuanbia kan theih dih. Zei ti kha Bawipa nih a donghnak timi kha hi inn ah hin khamhnak a tlung ee ti. Hallelujah. Jesuh Khrih nih a va chuah le dahaw, Jesuh Khrih nih a chuah le Jesuh Khrih nih a ṭhutpi le a dirpi le a eipi le cu chungah cun Zakia cu a nunnak zong kha a chimmi kha a tuah ko lai tiah ka zumh pah ko. A tuah le tuah lo tu cu an ṭial ti lo le si lo mei. Let li in ka cham hna lai ti, misifak pawl zong khan har cheu in ka bawmh hna lai ti le veikhat veihnih cu a bawmh men hna lai, veithum veili hi a bawm ngam bawm lo dak thei ve hlah mu. Asinain khakha cu ai ṭial ti lom ko seh. Sihmanhsehlaw Bawipa hmai i a chimmi a fiang komi cu kha dirhmun tein khan Bawipa nih a cohlan i hi inn ah hin khamhnak a tlung e ti. Hallelujah. Johan ngan 11 chung kan zoh tikah a sual lio an tlaihmi nu kha bawi tlang pawl nih tlangbawi pawl nih Bawipa hmai an van Annih nih cun lungcheh ding ah a si. Annih chungah cun Bawipa kha sual phawt ding ah a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kha minu a hmuhmi cu hihi sualnak ah a taapmi nu pei a si hi ti hi mu. Hi sualnak i a taapmi nu hi keimah nih ka chuah lo ahcun zeitindah a si khawh lai ti kha fiang tuk in a hmuh caah khan hi minu luatnak a pek a si. Cu bantukin khika khuavang tuahmi te hna, Farasi Simon te hna, cun khika va panga a ngeimi Samaria mi nu te hna kha tuak hmanh u. Kan rel tikah khan aw midang pi kong ah khin maw va rel lai ci nangmah le keimah kong dawh a si cu. Anmah bantuk tein khin dawh sual ah a taapmi kan si ve cu. Sihmanhsehlaw kan Pathian nih a Fapa Jesuh a ratternak thawngin dawh luatnak kan hmuhmi si cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh, kan kut beng riu sialo lunglawmhnak ah. Cucaah cun ai taapmi pawl kha a kan khamh. Ai taapmi pawl kha dakaw a kan khamh le zeitindah a kan tuahter? Zei ah dah a kan chiah? Jesuh Khrih thawngin dawh sual ngaihthiammi nan si a kan ti cu. Hallelujah. Pathian fa cohlan kan si, mithar nun cang, nun chan ngeimi kan si, remtermi kan si cang, thiam comi kan si cang, zungzal nunnak kan ngei, Thiang Thlarau comi kan si, vancung ah inn ṭha a ngeimi kan si. Hallelujah. Jesuh Khrih nih aan dawtnak kha na cohlan ka cohlan tikah cun khi bantuk laksawng ngan pipi khi dawh a kan pek cu. Nihin ah hin na co i Jesuh Khrih ka dawt ko, Jesuh Khrih ka zum ko na ti i khi na comi zong nai fian rih lo ahcun atu nihin hi i fian caan a si. Atu nihin ah hin i fian caan si. Ai kei hi sual nin cawk ah ai tapmi ka si nan dawkaw Pathian fa a ka ser ko cu. Pathian fa a ka ser e. Thiang Thlarau cotu a ka ser e. Nun thar a ka pek e tiah kan ti kan au i kan i lawmhmi kha sullam a nei tukmi si u la nau hna. Bawipa a rat chan hi te dawh si ko cu. Cucaah cun ai tapmi hna khamh ding ah hin pahnihnak a ratnak si ko. Bawipa nih hin a kan dawt tuk ee. Cacun celebration nihin hi celebration kan tuah ah hin aw thil dang thil dang hi tampi na ruahmi um ko lai, na tuahmi zong um ve ko lai. Sihmanhsehlaw a muru bik cu hihi si. Bawipa nih an dawt tuk le dawh. Bawipa nih a kan dawt tuk le dawh. A fapa a ratter hi aw. A fapa a cohlangmi cu khi khi tluk in dawh laksawng sunglawi a kan pek cu. Hi vawlei i kan nunnak ai lawh tik zongah hin zungzal sui khualipi, van sui khualipi dawh a kan kamh cu. Bawipa hi a bia let bal hnga maw? A let hlah, a let lo. Hi ka nun chung zongah hin zungzal nunnak a kan tehter, Thiang Thlarau in a kan dirkamh. A dawtnak nikhat hnu nikhat in a kan umpi. Zei bantuk dirhmun i kan dir zongah, zei bantuk horkuang thuk kan kal zongah, zei bantuk tlang sang i kan cuanh zongah Bawipa dawtnak he ai ṭhen khomi kan um lo. Kan i ṭhen kho lo ti. Cucaah cun Roma ngan pariat hme 31 in 37 tiang ah zeidah ti? Zeihmanh nih Khrih dawtnak he a kan ṭhen kho tu vawlei cungah hin thil an um lo. Sermi thil zongah hin aho zeihmanh an um lo e ti. Cu chungin cun zeidah si? A kan dawtu Jesuh Khrih thawngin a tap i ai tapmi, a sual i sual thlorh i a sualmi nangmah le keimah hi dawkaw teitu nak hmanh in teitu kan si deuh. Van ka chimpi tuah u, teitu nak hmanh in teitu kan si deuh. Thangpi van chim tuah ni ko, teitu nak hmanh in teitu kan si deuh. Nan orhlei nan kehlei kha chim tuah hna u. Teitu nak hmanh in teitu na si deuh hi aw. Hallelujah. Cucu aho thawng an dah si nangmah le keimah thawng maw si hlah. Sual pakhat te hmanh kha a tei kho lomi kan si kan nih cu sihmanhsehlaw a kan dawt tuk i ka muisam keng pawl hi hika hmun ah hin tlau hna hlah seh hika hin i benh thai hna hlah seh zungzal hrumainak ah kal hna hlah seh ti a ruah caah khan a kan cawi i cutluk i a sual a palh komi cu dakaw Pathian fa nan si cang a kan ti cu. Zungzal nunnak nan nei cang a kan ti cu. Ka thiang thlarau dawh kan pek cang hna cu a ti. Cu vialte nun cu nihin ah hin a kan cheuhmi si. Jesuh Khrih ratchannak zeidah si? A kan dawt tuk caah a si. Ahodah a dawt hna? Sual nen cawk i a tapmi nangmah le keimah kha a kan dawtmi si. A donghnak ah a rat hnawh lomi hna an um rih. A rat hnawh lomi hna pakhatnak mah le mah ka ding tuk ti ai ruatmi pawl sinah a ra lo. Atu tiang zong an mah le mah ka ding tiah nai ruah ahcun hope na nei lo. Sorry si. Ruahchannak a tlawm tuk. Nangmah le nangmah bak mi ding tuk in ai ruat ahcun cucu a si lo. Bawipa a ra lo. Pahnihnak ah zeidah si? Vulei sual phawt awkah a ra lo. Vulei sual phawt awkah a ra lo. Pathumnak zeidah si? Nawlbia tlinter ding ah a ratmi si. Palinak zeidah si? Bawi ṭuan ah a ra lo. Hong ka rian u, kei bawi ka si hi tiah a ti lo. Midang rianh piak awkah ka ra ee ti. Kan lungput ka khin van i hmaan van i thlak u law mah le mah a ding tuk hna nai chiah sual. Ah, pastor ka si le nan ka rian awk si ti hna hi ka ruah sual. Ah, Khrihfa upa ka si le nan ka rian hna awk si tiah chungtel pawl kan ruah sual hna. Asiloah kei cu Khrih ve ah chungkhar ah pa bik ka si nu bik ka si ti phun in hong ka rian u ka fale pawl ti hna hi kan i ruah sual ahcun Bawipa kan sinah a ra lo tinak si. Khana pawl caah cun a ra hrimhrim lo Bawipa hi. Cucaah cun nihin ah hin u le nau hna Bawipa ratchannak hi zeidah a si? A kan dawt tuknak kha langhter ah a si. A tapi ai tapmi kei cu misual ka si ko, mi tlamtling lo ka si ka pa tiah a timi hna sinah khan a rami si. Cucu kum thong hnih chung a ṭuan, atu zong hi a ṭuan cuahmah. Ai thleng lomi kan um hlan lo cu a ṭuan peng lai. A dongh tiang a ṭuan lai. Nihin hi kan caan a si ti te kha nihin kan Christmas thawngṭha siseh, kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.